Le pacte de la forêt interdite. Et si, pour devenir riche, tu devais sacrifier la personne que tu aimes le plus? Jusqu'où irais-tu pour avoir tout ce que le monde te refuse? Voici l'histoire terrifiante de Kossi, un homme prêt à tout, même à vendre son âme, et bien pire encore. Dans un petit village reculé du Bénin vivait un homme nommé Kossi. Pauvre, sans terre et moqué par les autres, il rêvait de richesse et de puissance. Un soir, alors que la lune était rouge sang, un vieux griot lui parla d'un esprit ancien caché dans la forêt interdite. Azamakpo, le dieu du sang et de la richesse. Cet esprit pouvait exaucer n'importe quel souhait au prix d'un sacrifice humain. Aveuglé par la soif de richesse, Kossi s'y rendit une nuit, tenant dans ses mains un coq noir et une bouteille de gin. Il appela Azamakpo en récitant l'incantation interdite. « Je donne ce que j'ai de plus précieux, donne-moi ce que je n'ai jamais eu. » Une voix rauque sortit des arbres. « Le plus précieux, c'est ta mère. » Le silence tomba. Kossi hésita. Sa mère, maman Afia, l'avait élevé seule, l'aimait plus que tout. Mais l'or brillait déjà dans ses yeux. 3 nuits plus tard, il emmena sa mère dans la forêt sous prétexte d'un pèlerinage. Là, il l'égorgea sur un autel de pierre moussue. Les jours suivants, la richesse arriva comme une rivière déchaînée. Des maisons, des voitures, des femmes. Il devint le plus riche du village. Mais à chaque nuit, un corbeau au cou blanc venait toquer à sa fenêtre. « Tu as versé le sang sacré. Ton pacte est éternel. » Sa mère revenait chaque nuit dans ses cauchemars, les yeux crevés, la bouche cousue, hurlant sans un son. Un soir, on retrouva Kossi nu, courant dans les rues, les yeux révulsés, criant « Elle me poursuit, elle veut mon âme !» Il disparut dans la forêt interdite. On ne le revit jamais. À la place, on retrouva un arbre nouveau, à l'écorce rouge sang, et le visage de Kossi gravé dans le tronc, la bouche grande ouverte. Depuis ce jour, on dit que ceux qui trahissent le sang de leur mère ne trouvent jamais la paix, même dans la mort.